Helo a chroeso i bodlediad Eryri. Gwen Eiron dwi a dwi'n gweithio fel swyddog cyfathrebu ar ran cyfarwyddiaeth cynllunio a rheolaeth tir awdurdod y Parc Cenedlaethol. Heddiw, da ni'n mynd i fod yn edrych ar un o'r unweddau arbennig Eryri, sef rhywogaethau a chynefinoedd o bwysigrwydd rhyngwladol. Ac yma efo fi mae Gethin Davies yw swyddog prosiect Coedwigoedd Glaw Celtaidd Life. Hai Ageth, croeso at ni a diolch am dod i siarad efo fi heddiw yma. So, i ddechrau, lle di jyst deud wrthyn ni chdi bach am be'n union ydy Coedwig Glaw Geltaidd, lle? Ie, siwr. So, yw enw di'r Coedwig Glaw Geltaidd Licidus di gael ei roi ar coedlanna brodorol sydd i'w darganfod ar ardaloedd gorllewinol yr Ynysoedd Prydeinig. Coedlanna derw yn bennaf i farchnata nhw mewn ffordd a'r Celtaidd yn amlwg oherwydd dyma'r fath o ardaloedd da ni'n meddwl am neu sy'n gysylltiedig a diwylliant a hanes y Celtiaid. Felly ti sôn am ardaloedd gorllewinol yr Alban, gogledd orllewin Lloegr, Cymbria, ardal Llynnoedd a ballu, ardal gorllewinol Cymru, Ynys Iwerddon, a wedyn ardaloedd o de orllewin Lloegr hefyd. Felly, ia, ardaloedd sydd efo cyswllt hanesyddol hefo'r Celtiaid. Dyna sy'n wedi cael ei enw. Ond beth sy'n bwysig cofio ydy mae'r Coedwigoedd Glaw Celtaidd yma. Maen nhw rhan o fayon sydd wedi ffendio ledled y byd y Coedwig Glaw tymherus. Felly mae'n eitha prin, prin iawn dweud y gwir, so gwmpas 100 o gorchydd mewn ffordd sydd yna ledled y byd i cymharu â 6-7% i'r Coedwig Glaw trofannol. Mae'n cael ei ddarganfod llefydd arfordirol a mynyddig yn aml iawn, sy'n creu ar amoda ar gyfer y fath yma o fayon. Dwi wedi sôn am ardal gorllewinol Gogledd America, De America, gwmpas Chile ffona, ardaloedd gorllewinol Ewrop, gan gynnwys yn Ynysoedd Prydeinig yn amlwg. Llefydd yn fel ar ffin y môr Adriatic a môr Du, a wedyn y dwyrain pell, Japan a Australasia, Seland Newydd ac ati. So mae'r coedwigoedd glaw yma, maen nhw'n wahanol lle i'r coedwigoedd trofannol da ni'n meddwl am fel yr Amazon er enghraifft. Ydyn, pan mae rhywun yn sôn am coedwig glaw yn amlwg yn naturiol, neu y rhan fwyaf o bobl maen nhw'n meddwl am y coedwig glaw trofannol mae'r Amazon, Congo a ardaloedd o'r dwyrain pell mewn ffordd. Ond yn wahanol, fel mae'r enw'n cyfeirio at, mae'r coedwigoedd glaw tymherus i ddarganfod yn ardaloedd tymherus i gyd, felly mwy i'r gogledd a mwy i'r de na'r ardaloedd trofannol. Mae gynnyn nhw nodweddion sydd yn debyg i'r coedwig glaw trofannol, llefydd cyfoethog iawn o ran bioamrywiaeth, felly, ond hefyd mae gynnyn nhw nodweddion sydd yn gwahaniaethu nhw. Felly, efallai llai o law ar cyfartaledd, ond bod y glaw na yn disgyn trwy gydol y flwyddyn yn hytrach na mewn i'w cyfnoda gwlyb ofnadwy, byr ond gwlyb ofnadwy. Felly ar gyfer coedwig glaw tymherus, di sôn am ar gyfer taledd dros 200 cm flwyddyn o law. Maen nhw'n llefydd sydd efo tymheredd eitha cyson trwy'r blwyddyn. Ti'n mynd gael hafan neu giafa eithriadol. Maen nhw'n llefydd llaith iawn a enreifftiau gorau ti sôn am ansawdd aer da hefyd yna i gael yr enreifftiau gorau. So o ran cynefin, lle, sydd fath o gynefin sydd yn y coedlanna yma a pa fath o bioamrywiaeth o planhigion mae hynna'n golygu sy'n tyfu yna? Wel, ym Mhrydain, da ni'n sôn pan da ni'n cyfeirio at coedwigoedd glaw Celtaidd, fel arfer da ni'n sôn am coedlanna hynafol derw. Felly'r enw arall sydd yn cael ei reid ar y coedlanna yma yn Saesneg, Atlantic Oak Woods neu Western Pacific Oak Woods.
Felly'r rhywogaeth iconig sydd ar gael ei sydd yn gysylltiedig â'r coedlanna yma ydy'r derwen digoes, Lucas Petrea neu Cesar Walk yn Saesneg. Ond, ti'n gwybod, maen nhw'n cynnwys bob fath o goed brodorol, bedwr, ffawydden, plisgwydden, chwyfen, bonnen, criafolen, celyn ac ati. Felly dyma'r coed sa'ch chi'n disgwyl i ffeindio mewn enghraifft da o'r coedwig glaw Geltaidd. Ond beth sy'n ei nhw'n hynod o arbennig a un o'r brif nodweddion y coedlanna glaw Celtaidd yma ydy'r yr is-planhigion sydd wedi darganfod yna. Chi'n sôn am y soglad, y brif ffata, cenna, rhedynen ac yn y blaen. A'r y cyfuniad yma o'r is-planhigion yna ydy un o brif nodweddion coedwig glaw Geltaidd. Maen nhw'n lefydd gwyrdd ofnadwy lle. Ydyn, a swn i'n deud i weld gwyrni'r is-planhigion yn sicr ti well bron yn mynd yn y gia pan mae pob dim arall y coed mewn ffordd i marw a does na ddim tyfiant ar y coed, mae'r gwyrni'r is-planhigion rili yn sefyll allan ar adag hynny mewn ffordd. Ond dwi'n yn arbenigwr yn yr is-planhigion yma, mae werth chweil mynd a gwaddio jyst dipyn o amser yn cael chygid i fewn, mynd hefo handlens os bosib. Ac dwi'n licio cyfeirio atyn nhw bron fel y coedlan o fewn y coedlan, achos maen nhw'n, mae'n eitha arbennig pan ti'n cael dywygyd i fewn y patryma'r lliwiau na rwy'n mynd i weld. Ie. Ydy'r coedlanna yma wedi bod fel hyn erioed, neu ydyn nhw wedi newid dros degawda canrifoedd felly? Na chdi, os i edrych reit bell yn ôl, ti sôn am filoedd o flynyddoedd, oes y ia i'w ben tua 12,000 o flynyddoedd yn ôl. Wedyn araf bach, dyna lot o cynefinoedd a dechrau ail-sefydlu hynna. Seid i nôl i dechrau oes y Neolithig, dwi'n meddwl ryw 8,500 o flynyddoedd yn ôl, ond na gorchudd o tua 75% o coedlanna yn yr Ynysoedd Prydeinig. Ond wedyn tuag at diwedd oes y Neolithig a i oes yr Efydd wedyn, nathon ni gweld newid mawr wrth i cymdeithas dechrau datblygu a ffyrdd mwy modern o amaeth symud o'r hunter-gatherer yna i amaeth fel da ni'n gweld heddiw. Felly nath nhw dechrau'r gweld y proses o'r coedlanna yma'n cael eu clirio. Wrth gwrs, nid yn unig amaeth o pren, yn amlwg oedd un o'r prif deunyddiau ar gyfer adeiladu llona falle, chdi diwydianna fel tanning, leather tanning. Mae yna hanes hwnnw lawr yn Dolgellau enghraifft, lle nhw'n defnyddio plisgyn coed derw i ddeud lliw ar y lledr. Ond y holl cyfuniad o'r holl diwydianna yma gafo lot o goed lot o coedlanna hanesyddol i cwympo. Seid i nôl i dechrau ganrif dwytha o gwmpas 1900, oedd gorchudd coedlanna ym Mhrydain lawr i Wisa o gwmpas 5 neu 600. Felly di mynd o'i chafswm o tua 75% i 500. Ac oedd hyn yn achosi pryder i Llywodraeth Prydain ar y pryd, oherwydd o'n i wedi colli lot o ffynhonnell pren domestig ni. Felly sefydlwyd Comisiwn Coedwigaeth yn 1919 i trio newid y sefyllfa. Wrth gwrs, be welson ni adag hynny oedd plannu eang o ardaloedd mynyddig, a ni'n dal y gweld hynny o gwmpas Eryri a Cymru rwan. Ond o ran y coedlanna brodorol tymherus y coedwig glaw Geltaidd, be oedd ar ôl oedd rhyw fragment o be fasa na di bod blynyddoedd maith yn ôl. Felly erbyn hyn, da ni adnabod i pwysigrwydd nhw ar ledled byd eang, pa mor bwysig ydyn nhw i bioamrywiaeth, tirlun, hanes, diwylliant yma yng Nghymru. A mae lot o'n nhw yn yr eithrio gorau wedi cael ei ddynodi erbyn hyn, a dyna da ni'n trio farchod yn y ffordd o dana sydd dros ben, a lle fedra ni ehangu. So, edrych chi heddiw, beth sa'ch chi'n dweud ydy'r heriau sy'n wynebu nhw heddiw yma? Ti sôn am y gorffennol, ond... Fel pob cynefin, mae dylanwad yn bodoli arnyn nhw, a maen nhw efo problemau neu
Felly rhai o'r prif heriau sydd wedi cael ei adnabod sy'n effeithio ar y coedlanna yma, rhywogaethau amledol, ydy Rhododendron ponticum. Dwi'n siŵr bod lot sy'n gwachod y podcast yma'n gyfarwydd iawn hefo Rhododendron. Gath o'i plannu yn eang iawn yn ystod yr 15 ar 15 ganrif, ond wedi lledaenu i'r tir agored a cynefinoedd naturiol mewn ffordd. Felly presenoldeb y Rhododendron yn un, diffyg rheolaeth, lot o'r coedlanna yma, maen nhw'n cael ei adael, dim rheolaeth o gwbl, neu mae'r rheolaeth sy'n cymryd rhan yn ddim yn rheolaeth iawn mewn ffordd, neu rheolaeth sa'n licio i weld. Felly mae hynny'n broblam yn amlwg, diffyg pori, neu gor-pori mewn rhai achlysera, so hynny hefyd yn broblam. A hefyd dwi'n meddwl, siŵr sy'n gael o'n her, ond diffyg ymwybyddiaeth ymysg y cyhoedd, y cymunedau, bobl sy'n byw yn ardaloedd y coedwig fawr Gelta yma, y diffyg dealltwriaeth neu diffyg o pa mor bwysig ydy'r coedlanna yma sydd gynnon ni yng Nghymru ar raddfa byd eang mewn ffordd, ydy'n trio codi'r ymwybyddiaeth na i bobl cymryd balchder yn y coedlanna. Sut ydych chi'n deud bod prosiect coedwigoedd glaw Celtaidd yn mynd i godi'r ymwybyddiaeth yna a hefyd mynd i mirafol a rhai o'r bygythiadau yma ti wedi sôn am? Na fel unrhyw prosiect mae gen i amcanion, gen i 4 prif amcanion, so mynd yn ôl at y Rhododendron, y amcan gyntaf i waredu Rhododendron oedd i fewn y coedlanna, ond hefyd ardaloedd o gwmpas yr coedlanna, yr ardal bwffer. Syniad ydy, os da ni'n gwaredu Rhododendron o fewn y coedlanna, ond mae gennych chi dal dy ffrwythonnau llad, yn ardaloedd cyfagos yna ailhadu neitho. Felly mae gen i ryw darged o waredu Rhododendron ardal pas 8,000 hectari i gyd o fewn y coedlanna ac ardaloedd cyfagos. Wedyn mae gennym ni elfen arall o prosiect sy'n edrych ar hyrwyddo rheolaeth a cymryd rheolaeth mewn rhai o'r coedlanna le mae annan. So'n teneuo y coedlan, cael gwared o rhywogaethau pîn efallai sydd yn bodoli yna, cyflwyno pori cadwraethol, felly trio ail-gynhyrchu broses naturiol sydd wedi bodoli miloedd o flynyddoedd yn ôl pan o gynnoch yr pwystfilod fel ceirw, moch gwych ac ati yn byw naturiol yn y coedlanna. A wedyn, rhannu'r wybodaeth am y prosiect a codi ymwybyddiaeth o'r cynefin ymysg rhanddeiliad a cymunedau. Ydy'r pedwerydd amcan. So, i fynd yn ôl at y Rhododendron, so mwyn datrys y broblem yna, mae angen cael gwared o'r holl Rhododendron yn bob man i stopio'r hadau. So meddwl o'n i, os yna rhywbeth feda'r bobl sydd falle efo Rhododendron yn tyfu ar eu tir nhw, os yna rhywbeth fedra nhw wneud i helpu? Oes tad, oes, fel ti'n deud, Gwen, mewn byd perffaith a pob un planhigyn Rhododendron yn cael ei lladd neu trwy'r prosiect neu trwy ffynhonnell arall mewn ffordd. Ond y peth mwyaf fedra ni annog bobl sef o'r rowdi ar eu tir nhw i wneud ydy cysylltu efo ni i gael cyngor pe bai hynny bod ni'n gallu wneud y gwaith trwy'r prosiect neu ydy o ddim yn ardal ffocws ni, yn sicr fydda ni roid bach o cyngor i nhw sut i fynd o gwmpas i blino. Ac yn sicr pobl sef o gerddi bach a bach i sy'n anodd nhw, os na Rhododendron ponticum yn tyfu fewn y gerddi yna, waredu o, rhino i waredu o, cael blannu yn rhywbeth sydd gyfeillgar cynefinoedd naturiol sydd yn o'r gwmpas ni, a plannu rhywbeth brodorol yn ei le fo. Wedyn, sôn am y prosiect hefyd, mae ymgysylltu efo'r cyhoedd yn elfen reit bwysig o fewn y prosiect, ydy.
Felly di roi bach o wybodaeth o ran sut da chi'n mynd ati i wneud hynna? Yn deg, yn amlwg, prosiect wedi bod yn mynd, eisiau 4 mlynedd a hanner rwan, gan gofio bod ni wedi cael y pandemig yn ei ganol oedd o'n neud yn gysylltu neu tanodd ar y pryd. Da ni wedi gwneud bob math o bethau, da ni wedi rhedeg sesiynau yoga enghraifft yn y cleitir tu nôl i ni fan o'r Llyn Mair, so poblogaidd iawn, wedi dod â bobl mewn i'r cynefin, a jyst mewn ffordd eitha sydl cyflwyno nhw i pwysigrwydd y cynefin tra bod nhw'n neud rhywbeth maen nhw'n mwynhau, a sy'n gwella yn amlwg i llesiant nhw ag ati. Da ni wedi bod yn mynd i sioia lleol, rhanbarthol a rhai ledled Cymru mewn ffordd fel y Steddfod, a fel ni Steddfod Cynllun eto eleni lle. Da ni bod yn neud dipyn o waith, sort of wynab i wynab efo cymunedau, grwpiau cymunedol ac yn y blaen, a wedyn da ni wedi bod yn trio neud dipyn o ymgyrch i gysylltu'n uniongyrchol hefo perchnogwyr gerddi yn rhai o'n cymunedau targed ni trwy wneud pethau fel leaflet drops, cynnal sesiynau agorad ac ati bod dod i fewn. A wedyn ochr yn ochr efo hynny bod gynnon ni rhaglen o gweithio efo ysgolion, gen ni darged o cynnal 80 digwyddiad efo ysgolion yn ardal ffocws ni. Da ni bod yn cydweithio efo cwmni'r enw Antenatydd i cyflawni'r targed yma. Dipyn o fynd ymlaen lle does? Oes ta. Ydyn, yr awdurdod y parc sy'n arwain ar y prosiect, ond wrth gwrs mae yna lu o bartneriaid yn rhan o'r prosiect. Ydyn, ti eisiau sôn chydig am pwy arall sy'n... Ia, sicr, pwysig iawn enwi nhw dydy. Felly prif noddwyr ni, so da ni'n Project Life, so prif noddwyr ni ydy'r Comisiwn Ewropeaidd, da ni'n cael ariannu trwy rhaglen Life, natur a bioamrywiaeth nhw. Felly o'n un o'r prosiectau gafodd ei gymeradwyo cyn Brexit, felly oedd y cyllid yna i ni at ddiwedd y prosiect, diolch byth. Felly mae 60% o'r arian yn dod trwy rhaglen Life, a wedyn mae 40% wedyn yn dod gan y partneriaeth partneriaeth sy'n gwneud y prosiect. Felly, fel o'ch ti'n sôn ni, awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri sy'n arwain, wedyn mae gennych chi RSPB Cymru a Coed Cadw sydd yn cyd-arwain ar y prosiect, a wedyn mae gennych chi Cyfoeth Naturiol Cymru, Dŵr Cymru a Llywodraeth Cymru wedyn yn cyd-arianwyr, a heb i cynnig nhw mewn ffordd son ddim wedi gael 60%. So ddech chi sôn rhan bod chi 4 blynedd fewn i'r prosiect sy'n tua hanner ffordd dwi'n meddwl, ia. So be di'r cynlluniau o ran unwaith fydd oes y prosiect wedi dod i ben, be di'r cynlluniau i wneud yn siŵr bod yr holl waith da yma da chi wedi wneud ddim yn mynd yn ofer mewn ffordd, lle? Ia, na, cwestiwn da iawn. So fel ti'n deud, mae'r prosiect o reiddiol yn 7 mlynedd, gan ni 2 mlynedd o estyniad, un da ni 2027, felly ia, da ni yw hanner ffordd drwyddi ar y munud. Felly mae pob Project Life yn gorfod cynllunio be maen nhw'n galw'n afterlife plan ar gyfer ar ôl y prosiect yn amlinellu sut fydd legacy'r prosiect yn parhau mewn ffordd a sydd yn adeiladu ar yr hyn da ni wedi gyflawni trwy'r prosiect. Felly fel da ni'n nesau at diwedd y prosiect, rhan mawr o'n swydd i fel uwchreolwr a'r partneriaid fydd i ysgrifennu a dod i fyny hefo cynllun. Felly, yn amlwg, da ni wedi colli mynediad i lot o ffynonellau ariannol wan, oedd yn deillio o'r Comisiwn Ewropeaidd, oherwydd bod ni wedi gadael yr undeb erbyn hyn. A wedyn mae yna lot o trafodaeth yn mynd ymlaen wan ym Mhrydaid ac yn Nghymru yn hwyl sut fydd y gap yna yn cael ei lenwi. So o'n i edrych ar pethau fel yr cynllun ffermio cynaladwy, sydd wedi cael ei ddatblygu gan Llywodraeth Cymru wan, i weld pa opsiynau fydd o fewn cynlluniau fel hynny i adeiladu ar y gwaith da ni wedi gychwyn, a wedyn o'n i'n hybu ac yn mewnbynnu i ymgynghoriad ar datblygiad cynllunio o'r fath i trio annog nhw i cymryd rhai o'r profiadau da ni wedi gael
ymlaen o ffordd wrth ystyried sut i'w gynllunio. Trio reid pwyslais ar y partneriaid i cadw ar ben y gwaith a'r tir a staff nhw eu hunain gan gynnwys yr awdurdod yn amlwg, a wedyn edrych ar pa ffynonellau arian eraill fydd yn codi neu fydd yn dod i'r amlwg fel mae'r prosiect yn mynd yn ei flaen. Ond dwi'n meddwl peth pwysig yma eto mynd yn ôl a trio jyst codi ymwybyddiaeth o'r cynefin yma a'i bwysigrwydd ymysg y bobl a'r cymunedau. Gobeithio wedyn fydd o'n annog bobl wedyn i cymryd neu weithredu gwaith ar tir nhw eu hunain de, gan weld bod o'n rhan o rhywbeth llawer ehangach, lot mwy ledled Cymru, a bod y cynefin yma werth i edrych ar ôl mewn ffordd. Mae yna lot fawr yn mynd ymlaen lle gan amlwg yna lot o gynllunio yn mynd ymlaen at y dyfodol lle yn hyderus bod yna dyfodol llewyrchu sy'n coedwigoedd glaw Celtaidd ni. Gobeithio de. Wel, diolch yn fawr i chdi am ddod i siarad efo ni heddiw yma, dwi wedi mwynhau'r ofnadwy a i'n gwrandawyr ni, os ydych chi yn dod i Steddfod Genedlaethol ym Modian, mi fydd prosiect coedwigoedd glaw Celtaidd efo presenoldeb ar stondin yr awdurdod, felly dowch draw i gael sgwrs a dysgu mwy am y cynefin arbennig yma. Diolch yn fawr.